Таатта улууһугар сыл устата баһаары утары сэттэ анал үөрэҕи ыыталлар. Бу күннэргэ Чөркөөх түмэлин быыстапкалыыр саалатыгар тэрийдилэр. Онно устар бөлөхпүт сырытта. У меня пожар, улица Попова, 4. Күнүс 11 чааска түмэл харабыла иккис этээскэ уот күөдьүйбүтүн көрөөт, баһаарынай сулууспаҕа биллэрдэ. Маныаха кэтээн көрөөччү барытын бэлиэтэнэн истэ. Үлэһиттэр сүр тиэтэлинэн үс мүнүүтэ иһигэр эвакуацияланнылар. Оттон аан бастакынан бу биһи объекпыт культурнай нэһилиэстибэ объектара буолаллар. Ол иһин кинилэргэ сыһыаннаах докумуоннары, кинилэр техническэй паспордарын ыллыбыт. Бастатан туран, онно оттон экспонаттарбыт буоллаҕа дии. Ол иһин бу экспонаттарбыт туох баар дааннайдара барыта моноблокпут компьютер фондовай генигэр бар. Ол иһин ону тутан таҕыстыбыт. Ону таһынан хорох үлэһиттэрбит оттон бу культура искусство нэһилиэстибэтиттэн хартыыналары уонна эһэдэх маллары илиилэригэр тутан таҕыстылар. Чөркөөхтөөҕү баһаарынай чаас дьуһуурунай караула 5 мүнүүтэнэн кэллэ, биир бастакынан ирдэбил быһыытынан баһаар буолбут сирин чуҥнаата уонна уоту умулларарга туруннулар. 15 мүнүүтэнэн Чөркөөх иккис массыыната эбии кэллэ. Оттон Ытык Күөлтэн айаннаабыт массыына 35 мүнүүтэнэн баар буолла. Буруоттан харыстыыр анал мааскалаах дьон иккис этээскэ тахсан уоту умуллардылар. Үөрэх түмүгүнэн туох сыыһа-халты баарын ырытыһыы буолла. Учение көрдөрдө биһи личный составпыт бэлэмин, манна да уопсай оценка үс турда, удовлетворительный диэн. Онно да техникабит аккаастаабата, биир даҕаны киһи таххыбата храан турда. Это бу маннык учение өссө түөрт учение булуохтаах Таатта улууһун үрдүнэн. Онон да биһи бэлэмнэнэбит дальше сүүрдүк үөрэнэ боевой установка сүүрдүк үлэлиир гына биһи маннык учениеттан үөрэнэммит навык ылабыт. Үөрэххэ барыта 35 киһи кыттыыны ылла. Баһаарнайдары сэргэ коммунальнай хаһаайыстыба уот линиятын үлэһиттэрэ, медиктар хайдах туох бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Парасковья Татаринова, Таатта.